igama lakho ngokuThixo wayekhona ekuqaleni zazingakabikho zonke izinto. Ilizwi lakho lithi kwakusenyanyeni emhlabeni kusethokothokweni amanzi egcwele indawo yonke. Waze umoya wafukama phezu kwamanzi wathetha ngezwi. Thixo namandla wokuthi makuvele ukukhanya kwavela ubumnyama. Siyabulela Thixo wethu, siyabulela mina wezinto zonke, sibone ukuthanda lizulu Baba namandla wonke. Indlela zethu ziplanwa nguwe Nkosi. Baba wethu sibonga sikhona kule ndawo. Umsebenzi wakho wenzile Nkosi namhlanje losuku lokugqibela. Nkosi moya ngcwele ngoba nami ulivulele inweba yoba ndibe khona ngizova Nkosi ukuthetha kwakho. Ngizofumana le mana yanamhlanje xa kuvala le ntebe. Uqotho ingcwele. Sibonga umsebenzi wakho owenzileyo ngoba izwi lakho lithe go ye and preach the gospel to all the nations. Baba namandla bakhona abantu abazelwe namhlanje apha nguwe Thixo wethu namandla wonke. Siyabulela Nkosi, siyabulela ngomkhonzo wakho Nkosi yami owenza Nkosi lento ithethayo empilweni yakhe. Baba wethu ingcwele singayaphi Jehova thina masinokusuka kuwe Nkosi, amazwi okuphila afumaneka kuwe moyeni. Sithe Nkosi Thixo wethu, Nkosi thembekile uThixo wayikhona Nkosi namhlanje okhona izolo okhona naphakade uthi kodlula Nkosi izulu nomhlaba amazwi akho awazudlula. Siyabulela Nkosi, sisike samamele ke Nkosi ukuze sikuve kakuhle ukuthetha Nkosi nempilo yethu ngoba ixesha Nkosi libi liyepheleni. uYesu uyabuya udinga abantu abazohlala enyamisweni yakho Thixo wethu ingcwele. Siyabulela kakhulu esomandla, asinalo Nkosi elinithemba ngaphandle kokuthemba wena. Sikunika udumo nasemalanga, siyakuhlonipha sithi kubo bonke uThixo onjenga uThixo asimbonanga neba zakho zingona phakathi. Enkosi kakhulu ke mzali egameni lenkosi uYesu. Thank you Lord. Ngena namasana ngobukumlunga nasabakhosini akhe ngentombiso Batwale kolesi lokugqibela ndibona kuyinyo yabakumo ukuba kube khona umama. Siba nabazali ngokwasenyameni apha endleleni uhamba uThixo akunika abanye omama abazokunceda ngokukuthandazisa ngokuthandazela. Phakathi kwethu apha sinomama uThixo wamkhupha ecaweni. Ndiba wayesewisile mama kane wathi makahlanganise umzimba aqale into ekuthiwa i-house of prayer. Apha abantu badibana khona bezinkonzo ngenkonzo, imvaba ngemvaba, ngokuthandaza kuphela ngenxa yelizwe, ngenxa yebandla, ngenxa ye-families, ngenxa ye-communities, ngenxa ye-society kwilizwe laseMzantsi Afrika nakwi-Afrika nakwilizwe at large. Abantu ke abanikwa umnqophiso kuThixo abangabi necawe xa benza loo nto, ukwenzela uba kungabi ngathi umuntu bezama icebo loba aqale icawe ngabantu bokuthandaza. So ngecawe abantu ababikho phaa aqhuba khona umthandazo baya ezinkonzweni zabo, badibana only kuphela ngosuku olungenanto yakwazi nakukhonza. Mama uDiko bangcwele, umama wakomkhulu uphela into ezimbini, umama wakomkhulu
phinda bekumama umfundisi mama ka wevisha isandla bakubone mama wami ndi proud ngawe kakhulu siyamazi kumadlamini futhi maningeza kudala emane banathi ke wasinika nentshumayelo emnandi kakhulu khaya uphakama amadlamini bakubone mama wami ukusekela kakhulu umuntu oxhasile emnandi sesemanifeya elibhacweni akonela ukuba endixhasela elibhacweni wandikhapha wazoba lapha ekhaya ngiyabulisa kumuntu wonke lapha utata balelali tata uMnguni no tata wami uNonyonga ndiyabulela kakhulu andimbali tata uMthembu kwalapha indoda elibanda yena bemele bazokwenza isidima ngaba ndifuna tata uMthembu uzawusuka ndim yena kutsolo ebaskeni akazikhupha nesent uzawusuka ndim makalungisela aziba uye ebaskeni inkomo seyikhona tata ungamnexa bazodla ntoni seyikhona inkomo yePasika ndiyakuthatha ndikusakutsole yohlala phana amadoda waze bakunendoda yaSaphukanduku bawuthiwa uyikhona enakumkhapha nayo ndiyibhatalela bazobhatala abantwana bobhalelwa ndim ndiyasi-ofarisha bayotya ikhrisimesi yaseChrist body kutsolo eJunction njengoba bendithathe ama-worshipper wonke bendizowafutha ndiwafuthe yonke le weekend ndiwafake ecampini abazicwele bazoporha imandi ipasika yoporha le ipasika yokugqibela phambi babo uswaze lokuhlala emthweni is the last Passover abanye abaninzi bayobhayibhayisa next Passover lobe lihleli nani labantu abantu ke xa uthela izinto bangathi uthetha nje bakumnandi ukuthetha kwipodium baculani kajiki lona unyaka ngunyaka uba uThixo agqibezele umsebenzi wakhe wengqumbo ngokufa kwabantu abazawufa ngenxa kaloku ithi laa nto zine zizinto lixhele yitya ukufa iCovid ke leyo yindlala ngamarhamncwa ngeke besayiphinda bagcwele ucacisile uba amarhamncwa yintoni yile witchcraft igcwele apha phandle uqale yona kwalandela ubhubhane iCovid ngoku ngoJanuary 1st of January ka-2022 beqala ixhele then ixhele andilophela nebhalophela ngendlala yinto ya this year ke leyo then unyaka ozayo neBhayibheli indingqinela masiba xa bendifunda isiphelo sesiprofeto nasi apha kuIsaiah chapter 37 andizothesha siprofeto namhlanje ngaba yimini manihlamba izandla phambi kwenu ubonisa mandigqibile xa abantu babendidawutha kwesisiprofeto wathi uThixo mandibanike nezwi so that xa becinga uba esisiprofeto asinalizwi elihamba naso ndithi uthi uThixo umuntu ongakholwanga sisiprofeto xa ndisithethayo makakholwe ke ezwini baleka bani lelikaThixo ndafundiswa ke uIsaiah 37 uverse 30 noverse 31 ofundeka kwalhlobo ke kaloku nguwo lo umqondiso kuwe kwakunikwa mna ke ngumqondiso kum lo mnyaka kodliwa ummilela umnyaka wommilela ibingu-2021 esintwini xa kuthiwa ngommilela ifana bawulungise umhlaba wafaka itapile lamila lahlanza kwathathwa isithelo kwakhona nje eliseleyo apha emhlabeni xa bekuswa ezinye itapile endlini zotyiwa xa kufika isizini yetapile next year lisuke lisimilele eli alisalungiselelwanga which means licekeceke so xa kuthiwa unyaka ngunyaka ommilela ngunyaka onjengelatapile lizimileleyo linganikwa ngamanyola licekeceke so spiritually ngunyaka ongekho mhle at all ubunjani ophele it's because umnyaka wommilela then idlule ithi ngomnyaka wesibini umnyaka wesibini ke ngu-2022
ngulo esikuwo kodliwa isihlabane. Isihlabane sisixhosa esithi xa bekukhona ummilela ze ummilela uphinde umilele omnye ummilela. Bentombazana ma into eseyicekeceke weske ngoku. Ngo-2022 lowo ngunyaka wesihlabane. Ngokwamoya xa kuthiwa unyaka wesihlabane ngunyaka ombi. Xa bekukubi u-2021 womilela. Kuwes ku-2022 wesihlabane ummilela womilela. That is why awuqala unyaka ndiyayibonisa iman of God phaya comrade lam ndoda kaThixo hayi ngeke ndakuxeleli awuziza ngaphambili. I want to give you i-honor, i-respect because I honor and respect you. God bless you. All right. Xa kuthiwa unyaka ngomilela abangcwele awukho right lo nyaka spiritually. Xa kusisihlabane uwes lo nyaka wesihlabane ku-2022. Xa uqala unyaka ze kutshe iparlamente kutshe ne-Constitutional Court ePitoli ibithetha ukuthini loo nto. Noma umuntu ke ngoku akekho spiritual icace ca nasesintwini akunosha iparlamente loo nto ibe ayithethi spiritual. Ithetha ukuthi khange ube mhle usaqala. If khange ube mhle usaqala kuya kuba wes as uya ekupheleni. Siyabona abangcwele? That is why uqala ngexhele. Babe kuthiwa veningahoyi, babe kuthiwa ngabantu abahoyayo, awukho unyaka onemphalalo gazi lweengozi zendlela nengozi ze-gender based violence njengo-2022. Sevana? Yiyo le nto namhlanje ndivala ngenkonzo enqabe kakhulu eza kuninceda inivule amehlo akwamoya nendlebe zakwamoya. Ndithi awukho unyaka ekuthe uqala nje kwabe kutyekisa igazi njengo-2022. Zingozi ezindleleni, gender based violence, abantu bayadubulana kuyabulawana, zinkabi zenze zazo kwelicala, bayaphengwa abantu ingakumbi kwinto ezi-political related. Abantu bangcwele bayathengwa. Once kungavisiswana kwapolitiki akukho umuntu oyo makuyothandazwa, kususwa umuntu endleleni qha. And kunabantu abaspecializayo kule nto abasebenza ukudubula qha. Hayi afuna makufihle. If kwicala le-politics awuvani ukususwa endleleni kulula. Kunabantu abaredi xa kuthiwa umuntu uyasuswa abafumana imali ngokususwa komuntu ekuthiwa senkabi. Into abantu bezintoni engazithethi ziyoyikiwe inkabi. Angeke inkabi. Ngeke inkabi. If ever le message ingafika kuzo, if zinako ndiyanikela but not ngegazi lam. Ndinikela ngoba sidibane kanje. Not ngegazi lam. No one can kill me. Let me tell you, no one, nobody, no human being can kill me now. I don't know later. I'm very busy the country I'm very busy ngebandla. God cannot allow a man of my caliber if ayikho indoda ene-pulpit ithethe njengam ingusapho. Siyabona? One, you get that it difference between politicians zaqala nezangoku. Uqala ilizwe liliwe zi-patriots, amathandazwe, people who were not self-centered. Abantu abengacingela izixo zabo, abancama bona amagazi wabo, umuntu alift isandla under the blood from my body shall nourish the soil of Africa. Mayibuye ethi noma ndifile mna
kuzozuza ilizwe, kuzozuza abalandelayo. Aba andibafihli yathi ba ayizo-patriots. Eligama lithi corruption ligama elivela xa kuphele i-patriotism in a country. Alingeke igama elithi corruption libe khona xa kukhona amathandazwe. Ithandazwe yintoni? Ngumuntu oncama ilungelo lakhe for the benefit of other people. Seven. Then uba ngirongo ngokuthetha inyaniso mazileme ziyetyeni. Seven. Uba ngokuthetha inyaniso ndirongo mazileme ziyephi? Ndithi elilizwe lizawulunga kwakubuyela i-patriotic spirit. Kwakubuyela i-patriotic spirit. Yintoni i-patriotic spirit? Umuntu ongasindiswanga, umuntu ongekho born again, xa uThixo efuna ukumsebenzisa for the benefit of the country, umnika umoya wakhe apolitike ngaye. Manipindele. Xa umuntu engekho born again, a politician, uThixo umbabala ngomoya wakhe, umoya wemphefumlelo kaThixo kulo muntu. Athi ngexesha engasindiswanga abe nenhliziyo yomuntu osindisiweyo, angacingeli yena, acingele ilizwe, acingele abantu, abafele abantu, alifele ilizwe. Lo moya awufani ubekho emntwini ungaphumi uThixo. I-patriotism, i-patriotic spirit ngumoya ongafani uhlale nakubani, odinga ufakwe nguThixo emntwini ukuze angabikho self-centered. Seven. Then we need i-prayers eMzantsi Afrika kuzophinda kubuyela i-politicians ezi-patriotic. Without that, noba kungaphatha umbutho, if they are still lacking i-patriotism, bazawuphatha abantu ngokwee-interest zabo, bangacingeli abantu bakaThixo. Look at Mandela. He was a president. Akukhange kwakhiwe nto equnu ebonisa ukuthi lo tata wancama iminyaka mingaka for ilizwe athi qala ngamo qala. Uva ngathi akukho kwanto ayise wathi abantu wathi izinto mazisherishwe equally. Akathi me first, because ndangihlala ejele so many years. Me first, qunu first. Why? He is a patriotic person. Seven. Otatu Steve Biko were patriots. Otatu Robert Mangazosobukwe were patriot. Then Thandazani Makolwa, it challenge endiyibonileyo xa ume pulpit uaddressa i-affairs zepolitiki kumaKrestu ingathi you are now no more a Christian, you are a politician. Bangcwele andazi abantu balivusa kanjani bandla. Utata uMandela ndiphinda lento kwi-Congress ulapha eMlazi ngo-93 before i-elections ezizilandelwa ze-democracy. Uthatha statement is powerful pha. Uthi ndinalo loo nto, ndinalo audio yam umuntu ofuna ukuyiva ku-addresswa ama-stakeholders ayiseThekwini. uTata Mandela, i-politicians angeke ziliphathe ilizwe kakuhle ingekho icawe, the church. Abuye athi icawe ayinawuphatha ngendlela right ishiya politicians emva. Kusho umuntu okay, ibandla kafeyila kuba lasusa, and that's why ngasola politician azifake emetheleni engenaThixo. AmaKrestu
asoke izandla thina sinopolitika singabantu epulpit. Into wrong inye kukuthi zwabhabha in politics. Ngoku andipolitiki andithi ngomakhulu abazi kwanto bayazikhonzela ngabantu bakasiyakudomiswa Thixo siyakuvuma ubungu uyakuva. Amen. Then kufuneka bazi ba bemdumisa beyenza imibhedesho xa bethandaza mamazi baba mele bathandazela ntoni ngomfundisi omakazi oqhubekayo elizweni lakhe akhokhela abantu kulo ukwenzela abathandazi bathandaze izinto ezifactual. Sevana kufuneka kutishwa befundisi kakhulu iphele lento yokuba xa uthetha nge-political terms yapolitika u-empowerisha ibandla lazi uba i-duty yethu is not ukupolitika, is to pray for politicians. Wothandaza kanjani ungazi kwanto? Siyabona? I think apha ngumfuzi oqala apha eSouth Africa ukuwonisha abantu ngento yaseRussia and Ukraine. Ndiyithishe ebandleni as a sermon for two consecutive weeks. Ndiyithishe ibandla uba into yaseRussia nase-Ukraine yaqala phi. Ndiyilanda kwi-Second World War. Ndizoyibeka ngoku so that when you pray nithandaze nine-direction bazalwane. Siyavana? IBhayibhile abantu bam bayatshabalala kungamnalwazi. Ulwazi malungaphelele eBhayibhileni. uThixo usinika ingqondo wasinika umoya to balance the two. Thixo ungalwa kanjani noTshaba ungazazi ngophi iweapons zayo? Iboxer xa izoya eringini neniboxer iqala ithathe ifights zale box ba iwina xa ilwa kanjani uyistartisha before ulwe nayo iboxer. Ibandla Thixo wam, do you know why ibandla lisoyiswa? Abantu abanalwazi. I-Christians bangcola sinalwazi. And ngeke siloyisa uThaba uThixo sinika ingqondo. Siyabala bangcwele. And asizofana ndithi njengoba ndime phambi kwenu mna ndimele mna ndibe knowledgeable ngaphezu kwenu nonke apha. Siyabona? Amen. Ukuze ube ne-confidence kumfundisi wakho lolwazi. Go to our church. Lawyers are there. Doctors are there. All professions are there. Why? Xa ndime phambi kwabo oodoctor bafunde ngaphezu kwam. Xa amagqwetha asebandleni ephaya ayazi uba ophuma iidayari zigcwele. You know, yazi mna ndazi ngeke mna ndihlale ecaweni yomntu ongenalwazi. Andithela ngamo. It's like when you preach, ngeke ndibuye ngomso mna upreach into ngoba Thixo. Yeah, 10 years back. Hey, yes. Do you know why uThixo evusa thina? Ndisetaweni yakho. Andikuyobhosta nge-information. Siyabona ndibize etaweni yakho. Andikuyoqhayisa nge-information. Ndinikwe nguThixo to empower the church of today. There is no conversation about it. Uba ngabe umama undibizile uyanyana mntanam church doors zakho. Nabo ndibizela abantu mna ndimane information. Konke ezinzulu engiyandisithele nakuni ngoku. Xa ndijonga 11 yenu. There are other things that man ngena deeper. But again indive. Is that one?
Yo molweni. Ndiya namhlanje ngale mthethayo. Hallelujah. Isekhona. Bangola shongana lokho. Psalm 24. Leli ka Yehova ihlabathi nenza leseko yalo. Ndikela mlandela mos baphaya eqaleni ku chapter 8 ka Samuel. Uqala kwe democracy. Yo isakala I democracy ku Saul. Siyabona? In simple terms, in democracy lesikuyo ngoku it's more like leya ka Saul. Nisakona? Lesikuyo ngoku it's more like leya ka Saul yo isakala. If eka Saul yo isakala, then rule eBhayibhelini. Siyabona? Ukulungiswa kwayo kwenzeka ntoni? Then ukuze kuthi yile ezokwenzeka for 2024 eyintoni leyona kwenzeka ntoni ku 1 Samuel chapter 8. Why ndiphina ngale lo muntu ngasanga kuyo bakuthi bedishuma lesingcwabeni wandibamba uThixo wathi ungabaphilela beyiqhelileyo khawubaxale ngedemocracy. Tona politicians nje phake ndi-address le ndaba yedemocracy. Phaya abangcwele thina besizinhlanga siyavana sizi-Gentiles silawulwa thina silawulana ngokwengingqi zethu sizi-Gentiles singekho Masirayeli singomaJuda. Uhlanga lwakwaJuda amaSirayeli wona ebelawulwa ngemithetho kaThixo ekuthiwa yi-theocracy. Siyabona bazalwane? Imithetho kaMoses eyilawula amaSirayeli ngokwe-classes i-theocracy ayilawulwa ngumthetho ophuma kuThixo. Nihamba nami? Wamdala uSamuel ekugugeni kwakhe onyana bakhe ababini babe bemosha bezithathela inyama emele bazithathe bethuka abantu bebenza yonke into inhloti. Then ngabantu bengabangena phi ekhondweni kuyise uSamuel. Then abantu ba consent ingabe ukufa kwelixheko sawuphinde siphathwe ngubani ukuze bafune democracy. Babengathandi democracy. Baba neqhalo ba uzawubhubha lo Samuel obe baphethe ngetheocracy. Bangabi namuntu kuba namakhwebe wakhe awabonisa ba anempawu zobukhokheli ba angaphatha njengoyise uSamuel. Ekuphazameni kwabo but nathi kungcono sifane nenhlanga silawulwe ngurhulumente singalawulwa nguThixo silawulwe ngurhulumente wabantu. Uqala kwedemocracy iqale apho. Siyabona kancane? Amen. Le nkokheli inguSawule iphethe yona iminyaka eyi-40 kodwa kulo minyaka eyi-40 ibe mibini kuphela iminyaka ehambe noThixo. I-38 years iqhubesele yaxaba nayo noThixo seyinqula zonke izithixo kunamagqirha. Mangala nabangcwele abantu ngenxa yokubona ba basemngciphekweni bafuna ntoni ukumkani wabo banikwa lo Saul. Nje okay, ukulungiswa kwedemocracy khange uThixo ayiphelise. Uye wayihlaziya, uye wayirenovate. Okokuqala umfundi weBhayibheli azazifundele ngoyakhe iBhayibheli. Uyalila uSamuel xa befuna ukumkani. Uyalila emthandazweni afika uThixo uthi ulela ntoni Samuel kuba amaSirayeli awagibi wena agiba mna
njengoThixo ndiyakuwanika ke le kumkani. From verse 10 uthi baxeleleke ukuthi njengoba befuna le kumkani le democracy naso ke isiphumo nesiqhamo sayo zebayinyamezeleke kuba inezinto zayo. Wazifumana izinto ze-democracy ku-1 Samuel chapter 8 from verse 10. Yafeyila completely i-democracy without God. Eli gama lithi democracy lithi ngurhulumente wabantu okhokhelwa ngabantu kusenzelwa abantu kwangabantu. In English, is a government. Democracy is a government of the people, not of God. The government of the people of God, but not God. The government of the people, for the people, and by the people. That's what urhulumente wentando yabantu. Urhulumente wentando yabantu. It's rare umuntu intando yakhe iye kuThixo. Seven. All right. If we suppose abantu understand that besithi le pulpit democracy, democracy ayiqalanga kwa politics, iqala eBhayibhelini. Yanixelela. Umuntu othi democracy akayazi velaphi. Makafunde in the book of 1 Samuel chapter 8. Abantu bafuna ukumkani, bafuna democracy. Ingathi lento kwasixobe epulpit into engekho nansi eBhayibhelini yakho. Okay. Isolution ye-democracy yeza kanjani ke ngoku? Because isolution yale meko sikuyo eSouth Africa, because lo mbuso sikuwo nqwana umbuso kaSawule walungiswa nguThixo umbuso kaSawule. Xa ufuna ungabeka uRamaphosa uthi Sawule ndisetha xa ufuna ukulinganisa ngabeka ntoni uRamaphosa uthi man nguSawule siyabona right woyisaka lakhe ubani uSawule wathi uThixo wayirenovate kanjani akabi sababuyisela kula theocracy but warenovate wahlaziya le democracy kanjani endaweni kaSawule wafaka uDavid. uDavid umele le ndawo kaRamaphosa ke ngoku but ngakunja. In other words, uba niyandiva yinto eza kwenzeka le endiyithetha eSaphukanduku ngo-2024 umbuso kaSawule this year uyaphelelwa. Xa ndithetha lento abantu abangakhulanga spiritually and politically bacinga bandilwa i-ANC. ANC is not the government. Seven. Andilwe andikhathalanga ngoba ngaphatha bani. I don't care about politics, but I care for what is good and right for the people. Ndiyavala ekhaya namhlanje. Ndingena kulevel engehla kunelala. Ndiyavala. Jongani. Ndithi lo mbuso kaSawule ngonyaka wawo ugqibela. Siyabona izinto eziza kwenzeka this year zizo ezizawuyenza i-collapse. Jongani bangcwele ndithi this year not next year, because mama lami bangcwele animkanga ezweni niyakhuluma nje nje sekusihlabane umilela this year. Just said this year ngoku. Then next year nango ngomnyaka wesithathu nohlwayela umnyaka wesithathu uthatha 2023 sevana bangcwele into andiyithanda lapha ngoba abantu bathi esiprofeto sibi ekugqibeleni sinika ithemba hayi
thini esiprofeto sinika ntoni ithemba abazawusinda themba mqala ndithetha kwabazawusinda ndithi kubo themba mqala thandazela uba ube kwabo bazawusinda. I will tell uba ngoba nabangazusinda azoxelela leyo nto thuthe manxele nje. All right. Andikayina nkozo mhlaba ndisaqala ngaleyo iba ndibhala isiprofeto ngoku ndizonceda nina baselaleni yam ndinitishe inkonzo eningasoze nilibale in your lives ukubaleka kwenkonzo yomhlaba namhlanje. But before ndingene kuyo mandive ndiqoshelise ngesiprofeto. Emveni koba ndigqibile ngesiprofeto zohlanje izandla ngusisi uzana amanzi kaloku kusekhaya. I have been preaching this since 2015. Kudala ndithetha ngesiprofeto ngoku sikuvutho ndaba ndifuna before ndiye enkonzo yomhlaba ndibese ndihlambe izandla zam. Kokuhlamba kwam izandla mawudinci ndibe khona uzondihlamba nawe. Udade wethu uzondihlamba emele umama notata endilila kweli lizwe ndithi if besaphila umama ngeke ndiyokhala kuye xa ndibethwa ngengasisiprofeto. Ndithi besaphila utata ngeke ndizongena ebhedini yakhe silanda itata liyandibetha ihlabathi ngoba nguJeremiya kwawo. Ungubizwa ngobizo lomprofeti wakuJeremiya. But ngame ndalithanda. Mama yaphi uthi uthatha lento ivele bounce. Uye eredweni ibounce, uye kubefundisa ibounce. Xa ibounce iphinde ibethe kuwe kakhulu. Khange ndithe singcwabeni ngomqala ebendikuso. Theba ngiqala bandlela ngesiprofeto kwangenisa ukutya. Zahamba iplates, zahamba zonke izinto ngekwento lento ezimhlophe. Kwangqolwa yasitsho isiprofeto ngathi utyeni lo mngqusho niyaqebelisa. Ndingathi niyaqina apha ekutyeni ningaliphulaphuli niyaqebelisa. Abanye benu ngubhayibhali. No, somchukumiso thina. Do you mean anika ukhona umuntu ongaqondi uba ndithunywe nguThixo? If ufuna uqonda uba ndithunywe nguye, jonga isiprofeto, ujonge izinto esezenzekile zonke ngokubhalwa. Akukho no if engenzekanga. Ndithe kwenye ntshumayelo ndiyitishana kwathishing ukuba izinto zinhlanu ezi zintathu ngokulana kwazo zive zibe correct. Sithi uset A or triangle A ucongruent triangle B and automatically the other two sides ziyalingana. Apha kwisiphefulo se7 years ndiphake ngoku kwi7 years besawuthi uba zike zaphumelela kwezi sixhenxe ezi5 zenazi ba nezi zimbini zakwenzeka. Then i5 years sigqibile siwi6th year ngoku. Xa ujonga uqala kule 6th year uya emva akukho ne it's engaka engenzekanga ngokubhalwa esiprofetweni. Umbuzo wami uthi yintoni ezobangela uba le year this year elivutho ndaba ingenzeki ekubeni zonke zenzekile kuba inokufa kuninzi. Hayi bengcono iCovid kunale ningana nibencinci ndiyaxoka na kuzawuba in fact kubi cha imimoya iyanivala uma ningayiqondi into nigeuzwe nithuthwe nemangcwabeni. Kaloku bangcwele Thixo ipurpose yomprofeti kukulumkisa abantu. Akayijiki umprofeti into egqitywe nguThixo ngumthunywa akanguThixo.
Umprofeti ku-Amos chapter 3 verse 7 uThixo akenzi into yokubulala yokubetha engaqala wavelisa umprofeti wamthuma ebantwini ngesilumkiso. Uba ngabantu bafelishe ngela xesha lesilumkiso, elandelayo into yi-fulfillment. I-fulfillment nomprofeti lo noma ningandicela xa sekufike bona abantu andizukwazi. Jeremiah chapter 14 kusho uThixo uthi noba kungathandaza abathandazi, thandaze oNoah noJob babekiwe pha, andizukuphulaphula namthandazo wamalungisa na. Uthi ku-Ezekiel chapter 20 ufunda from verse 45 uthi umlilo endiwubasileyo ndiwubasile andisayi kucima. Ku-Ezekiel chapter 21 ufunda from verse 5 ithi lento lento ihlaba ikhaya ya uthi ndilikhuphile ekhohlombeni alisayi kubuyela kum lingasebenzanga. Ngunyaka oba likhotshiwe ke nakulo nyaka ekhohlombeni kuThixo ikhaya alizubuya engasebenzanga. Utsho manje Ezekiel chapter 21 chapter 20 uthi umlilo awusayi kucinywa mntu ndiwubasile. Jonga uthi athi lo mlilo uzawutshisa umthi omanzi nomileyo, uzawudla umthi omanzi nomileyo. Umthi omanzi libandla, umthi omileyo ngurhulumente, the politicians. Ishuke ngoku singathi kuzawufa abapolitiki, mninzi umuntu ozawufa kumakholwa, because amakholwa ngulamthi ku-Ezekiel chapter 20 from verse 45 ngulamthi umanzi, but ongakhanga wanendlebe zokuphulaphula umprofeti uMadikiza. Umthi omileyo ngurhulumente waseMzantsi Afrika endimbhaleleyo ndimcenga ndisithi uthi uThixo ngulo mntu omileyo ozawuqenga ugodo uThixo this year. Andimnandi epoliticians zolwa zodwa niyakubulala nibulale nide nibulalane uhlohle sakhe abazobulala ngomnye umuntu bobulala bona bodwa. Koma bese bamapoliticians zobethana zodwa Chuti uMadikiza chuti ingxaki iSouth Africans bangcwele andazi ba ngabantu abanjani. iSouth Africans izinto zithatha light, into bemele ba ithathwa serious eSouth Africa ivele ijoke. Yabona ngendishuma lapha ungava idlala ngabafana basemhlobonene kuthiwa lo muntu konke obhuta yapha eSouth Africa kuthiwa ungava ehlekisa ngayo. Kuyathanda ukuhlekiswa eMzantsi ngento ebalulekileyo. Njengoba semkhombeni lo nyaka, semkhombeni lo nyaka kwaba zonke umkhombe yandini nonkosikazi qha kuhlekiswa ngathi iyatrenda lanto yomkhombe kuhlekiswa ngayo. Sibona babo kulo bhuti apha liyobethuna abasazithutheze lebhotini. Imagine xa kutrenda intshumayelo yesiprofethi okugezwa ngayo athini ke mthembu ngabethi bekumele babantu bakuve isiprofethi esibetha ilizwe kuthiwa makuvalwe ixesha kuzilwe ukudla kunxitywe ezirhwekayo yeSouth Africa yonke kuyiwe kuyo. No. Next year, Vuyani. Ithi verse next year kunyaka wesithathu nohlwayela nivune nityale
izidiliya nidle isiqhamo zayo themba mqala zogini ndithi kunyaka ozayo akusubanhle ngonyaka wantoni bhala phansi u2023 ngonyaka wantoni we-transformation reconciliation and restoration bhala phansi unyaka ozayo ngonyaka we-transformation utshintsho reconciliation uxolelwano koxolelana abazalwane bafunane kuxolelane i-politicians thobani induma next year emveni kwesibhaxo qa. Can I repeat myself ndithi unyaka ozayo nanko ukwazela namaxoko adla ngokuprophesy prosperity athe ndilenganisa ngoba befile lo nyaka most yabona first prophet izoqala uGod onguThixo azohluka abantu kwaba beIlluminati akazufa umuntu othemba lakhe leIlluminati this year because akukho abantu bageza njengabantu abanemali eMzansi ubunemali vele ubona nguThixo awubaboni tu hayi eMzansi bangcwele few people abanemali abakwazi ukwenza good things imali eMzansi yagezisa wayesa amadoda ndoda enamali nje idlala yonke inkazana yayo mbala amadoda anemali ziphethe kakuhle mbalwa indoda enemali iziphathe kakuhle ambalwa mani ambalwa apha eMzansi you know masithatha izinto irongo lento umuntu bayihluphekile unemali ukuze afumane umsebenzi aswebhedini irongo lo muntu uhluphekile lo uxolele nantoni ade ancame nomzimba wakhe kanti uboss uHIV positive kulohulumente kaThixo ka-2024 this tendering system izawuphela if iyenzeka izokwenzeka nge-righteousness not that because into ebethe uMzansi tendering system ebethe yabetha namasindiswa abantu abasindisweyo abane companies zendlela awukwazi ukufumana umsebenzi iyangenza bathini bribe ibe into engekho right umuntu osindisweyo akhuphe bribe awuzuqeshwa eMzansi bawubribe bawubribe umkenkosini kunyazeleka ukhethe inkosi okanye isisu amadoda amaninzi asindisweyo ayilahlile inkosi akhethe isisu ngenxa ye-tendering system yaseMzansi ayidlali lesha ndayinkosi lobuya ngayo lobuya ngankosi ayo lokho ishumi isishumi isirongo ngoxa asinambulukanga ezishumi zakho isiza amanyala because mina sikwazi uxolonga ezi andisimanje ukuncedile wazi uxolonga ezi si-right esishumi hlamanyala okwethu sinto engahlambulukanga omnye nxa usokola afune promotion qala ebhedini konyuswe imali athi zi-first fruit kaloku xa unelemali yi-first fruit increment xa usebenza uzonyuselwe la mali oyifumene kwinyanga yokuqala oyisanga kunjalo umfundisi kuthiwa yi-first fruit isebhayibhileni ayonqatha imagine ngoku upromote ngokuqini kuyo ebhedini
unyusele uzise lo first fruit yakho kumyamanyana. Hayi mama isihlahla nje thina sazi masincede umoya ingcwele singadli izinto ezingahlambukanga kuba silambile. Bazalwane, suvuma ungumntwana kaThixo uqeshwe ngebhedi, uqeshwe ngebride. Nibiza ikhesi zikude. Oh Thixo, ndandithe apha elalini yohlukana nomatshonisa, ndanifundela amavesi kamatshonisa, but ndiworried ndisetshone enye yento namhlanje zoyithandazela ngomatshonisa. Ndinithandazela okokugqibela zeniphinde nizifake. Iscripture zisayithile yonke iminyaka lapha ndinika iscripture zomatshonisa. Omatshonisa abangcwela akuyo business ekumele uba nina ni-involved kuyo. Istokfela umuntu osindisiwe usenza kanjani? Istokfela somuntu osindisiweyo noba niyi-10 noba niyi-20 xa umuntu eboleke i-2,000 rand ibuya ingenanzala qha. Asithi saluba nazo izitokfela sanokwenza izitokfela okwehlabathi, ungene kwi-group enamatshonisa xa uboleke i-1,000 rand ibuye inentshontsho. Laa nto inibe senguThixo zela ntshontsho. Nangoku guess what, njengoba ke ndibona apha ngoDisemba kufuna imigubu emingaka, indlela enelamba ngayo ngoJanuwari phela uJanuwari ngathi hayi bantwana ngapha izinto ezi kumithwala lapho ngiyabona lena ntetha kumithwala kuzowehlula paraffin akhawunti into endiyithandayo nifethanda nibe nento enye nonke abazali bam madoda ivalikiwe iphele ngoJanuwari abantwana eqoyo umntwana sikumntwana obukaze kunomntwana ololongo nabo nguya komatshonisa ngoku. Yini bazalwane, asisayiboni lento, ifuna the common sense. Imali kamatshonisa ongumzalwane ikhesi. Fundisa umntwana ngemali yekhesi. Agqibe ukufunda shema amncede uThixo abakwathi mphula asisive ngapha nangapha wafunda ngemali yekhesi. Abuye uThixo afumane NSFAS umntwana angafundanga phasi kodwa ufuna lo ngekhesi. La matshonisa NSFAS ayingomatshonisa. Hayi matshonisa NSFAS. Ngisho le mali ezalayo mina la emakhaya. Ode thatha ne-ID yakhe kumnyumzi. Ndake ndaxela bona ndathi kunandoda endiyaziyo ethwele not yonke. Endiyaziyo ethi saba nobonisa sabe i-ID yakho nobonisa. Sabe i-ID yakho. Uyabona i-ID yakho. This is identity document nguwe imele wena nguwe. Njengoba uyithatha ngathi indlalo le akuyondlalo le nguwe lo kola mamoya. Then abanye ke abathweleyo abanyothi all abathweleyo kuthathwa umntwana umphuzela ngoba akayophola umntwana kuthathwa le as ID zilo ndithi zigcwala apha uyazazi ba umhlekazi ukhona uphela esibili zibekwa apha umuntu akhupha into yakhe ukhublo zayo usana naba yini okay kufuneka ngokubeke yezona okay kufuneka ngoku ukhublo zayo ndithi shaka sevana
isisu sinemagnetism apha inyoka isisu sinemagnetism then ke ngoku xa irhubuluza phezu kwe-ID yakho kuthiwa ke musingayo nguwe lo yinyoka phezu kwakho identity inobuso bakho inyoka ihamba phezu kwakho izigcebe zonke i-ID jonga xa uqala banika abantu abongeli abosha xa uqala uthi uyaphuma sekusele 300 rand uyofaka another 2000 because magnetism yakutsala bama muzondi abambe mavo nawo yimavothe yabanga sanuzenza izinto zine spiritual something nithatha light lento uba ngabe ububoleke 2000 uend up phaya usayitoni 4000 kutheni manje ngazibona izinto zinibetha nje no they understand xa usaqakekile ingqondo yakho ifocused kule ngxaki awucinga uzophuma nini kanjani uyicinga sowuthe entanyeni ndithi yohlukanani apha elalini nomatshonisa boleka imali ebhankini ayingomatshonisa ibhanki zato zabantu ezinorhuluzayo dala nditsho le andithi yekani isitokfela sikaDisemba but sanuzalisana ngemali ningabantwana bakaThixo izifaka isiqalekiso nenzala yeluna namhlanje ngizothandaza ngabantu sebematshonisa bazophuma bonke sebengena hayi ngummangaliso ovela kusenyamalele God will provide a plan xa ungaphinde ngokube careless xa igqibayo iphinde yoqaleke I'm gonna pray nophuma nyana nqobo as much imali ingekho kodwa strong uzonibonisa ntoni amandla wakhe siyavana bantu amen Thixo kwaze kwaphela ixesha ngingashumayeli komnyaka wesithathu nohlwayela next year nivune nityale zidiliya nidle iziqhamo zazo but bantwana ningayilindeli le nto yoza ngoJanuwari seba ndiyanazi ndini kaloku xa ilizwe libethekile akuve kuse right ndithi next year i-politicians izawufunana amaKristu azawufunana why kuzawubuya ingqondo because u-antichrist the satanic spirit senza i-confusion and division ndiniphindela satanic spirit antichrist spirit as the operator in the church of South Africa as well as in the government of South Africa sinigcwele ingqondo sifaka umoya we-division then emveni kwale nyikitya nawubuyela ezingqondweni nizibuza uba besingeno into nakakade niqale nifunane ithambo lifune ithambo lalo abekawe bamanyane politicians zimanyane i-politicians nekawe zimanyane next year for 2024 into yokuqala ezokwenzeka uba ndithunywe nguThixo lo mntu ozawuphatha ngo-2024 andiwazi umbutho uziqonda uba andilwi ne-ANC ndingavuya noba ingangumntu ophuma kuyo yandiva ke ngo kodwa lo mntu uzoba transformed
God fearing president. Ndithethe inhliziyo kaThixo. Abantu emveni koko bazawuthandana kuba lo moya uoperateayo ayifuni iunity, awufuni xolo, awufuni thando. Yiyo lento nizawudityaniswa yinto endiyibiza ngokuba yi-LPU. Nitsho into ezawudibanisa ii-politicians ezokudibanisa amaKristu igama lawo sendalinikwa. Nizawudityaniswa yinto endiyishumela bayayazi apha ebandleni. Ndishumela i-LPU since 2019. Ndishumela i-LPU yiyo i-LPU isisombululo sengxubakaxaka yebandla norhulumente. Yintoni isisombululo? Yi-LPU. Yintoni LPU? L stands for the love of God. P stands for the peace of Jesus Christ. U stands for the unifying Holy Spirit. In other words, iyabuyela ngoku iTrinity ekuphathweni kwelizwe likaNdumiso 24. Right. After 2024, into yokuqala nizoyiqaphela i-economy, indlela ezawuphakama ngayo izokuthusa nabantu abaninzi. Izophakama i-economy yaseMzantsi Afrika after that government. Angayigqibi uyichaza uba izobe njani, uzoyichaza ngoku. After that government, izonyuka i-economy yelizwe laseMzantsi Afrika ixake. To understand that amazwe as in neighboring countries like Zimbabwe or Namibia, you mentioned, azokuzwa South Africa besinibone nje ngo-2022 nibetheka nisiye ezantsi, nibhukwa indlala, nibhukwa likrele, nibhukwa amarhamncwa antichrist, nibhukwa nenditye ukufa. Nenze kanjani ukuze yonyuke i-economy yenu ngolu hlobo? Niyazi impilo zokuthi back to God. Back to God. Ilizwe elizawuthatha this lizawuphakama nale economy yami. Then till i-countries zase-Afrika zibone okokuba tyhini ilizwe lakuphathwa ngokoyika uThixo. uThixo uyaliphakamisa. Ayikhona lonto eBhayibhelini? Ngozitsho Proverbs 29. Izobe iqala lento bakuthi hayi isazweni litheni izwi. I wish umuntu amene ikhona iBhayibheli esingise evele ikhala ethetha nge-corruption yona. Ngilingana i-corruption ngeyithanda. But ye umuntu ozo iBhayibheli esingise echaza urhulumente xa ephethe kanje banje. In fact, makani phaya kulanto kwaku chapter 11 Proverbs imizekeliso. Chapter. Niyabona into yami enelizwe? Ayi abunqangazwa nje. Nomuntu olwayo funeka lwaqonda ba nawo uphethe lakhe ilizwe ba andilwa ngalo kulwe ngezwi. Ifle lokulwa phofu. Chapter 11 ye Proverbs. Hayi namhlanje ngisazoyenza inkonzo umhlaba andinkinga yenzanga. Mamela bangcwele, it's about a city, but it's also for the government. Isixeko siyadlamka ngokuhlala kakuhle kwamalungisa. Ekutshoneni kwabangendawo kuyamemelelwa. Ngentsikelelo yabathe tye siyaphakanyiswa isixeko. Ngomlomo wabangendawo siyahleleleka. Le verse yilebetha zonke ii-cities zase-South Africa zibetheka kule verse.
isixeko ngasinye asilawulwa ngumoya kaThixo. Isibaya Thixo ayasokola ama-intercessors aseMzantsi Afrika. Isixeko saseMzantsi Afrika asilawulwa nguThixo. Kufuneka abathandazi besokola ukuze abantu bakwazi ukuma kakuhle kuloo ndawo. Go to Manfred. Uyayibona njani Manfred? Nabathandazi bayasokola. And I will tell you, intoni osokolisana ngixele. Ngenxa ngoku bantu osokolisana. Bayasokola abathandazi eMzantsi Afrika. Isixeko ngasinye kunomoya onzima. Njengoba siphethwe yimithetho yerhamncwa. Alice Bailey benichazile bentshomeni yami last time. Yila mithetho yerhamncwa. Yenze into la mithetho yerhamncwa ndibonisa ngoba yenze into. Ithi isixeko. Ithi ngomlomo wangendawo siyahleleleka. In other words, the cities of South Africa azikho kwilevel ebe kumele bazikuyo. Tshone metropolitan places is ngokwezinga befamasi far above, just because u-Antichrist olawula eMzantsi Afrika suffocates abathandazi. Masiya chapter 39. Chapter 39 verse 2 and 4. Ekwandeni kwamalungisa bayavuya abantu. Ekulawuleni kongendawo bayagcuma. Anigcumi. Andazi banditoni thena mna. Ndithe kuni usijonga kanjani isixeko xa singekho cast? Ulijonga kanjani ilizwe xa licast? Xa licast ilizwe, i-economy yalo ima ngotywala ne-drugs. Ulibona kanje ilizwe ukuba licast once imali eninzi ingene ngokuthengiswa kotywala ne-drugs. That country is typically a cursed country. Nabantu bayo. When a country is blessed, uyibona kanjani? Uyibona nge-farming, uyibona nge-mining. There are two things. Ilizwe xa lizawutyeba likhuthaza abantu to farm. At the same time, uThixo aveze izembiwa zikhona. Because nisasithiwe akukho continent ityebe njenge-Afrika ngezembiwa. Cha amakolonial nigqiba ingqondo. Colonialism ayityeba nge-Afrika inonile bangeni yazi loo nto. Mhla sibuyela kuThixo izembiwa ezingakathithwa nova kuthiwa uvele imali ethi kudala zikhona. Cha uThixo akanovuma ngoku ubutyebi bama-Afrika budliwe yi-Illuminati. Njengoba ningani stubborn nje, God is busy dealing with the system of Antichrist. uThixo udila ne-Illuminati, uyayi-eradicate so that kuzovela onyana bakaThixo. Atsho uThixo abuyisele izembiwa azivaleleyo de kuvele onyana bakaThixo. Akafuni uThixo ezembiwa zifihlileyo azinike umchasi Kristu. Hey, ibandla ligqwethwe ingqondo. This prophecy is not fatal. Ese prophet onisoyikayo
asibulali silungiselela kwanina aninako ukumelana maKristu nomchasi Kristu at stake. Fumani uThixo athi eradicate this system. Fumelani uThixo achabalalise this system. Ngeke uThixo kwi-foundations zika-Antichrist achumise abantu bakhe. God is busy now dealing with the wrong foundations in Africa entirely. God is removing this wrong satanic antichrist system for the people of God. But the people of God zinikwe ukutya kuka antichrist ugcwele izisu asikwazi nokubona uba siyaqhatha. Xa kuza umuntu ophethe a genuine thing from God nguyena obethwayo, because akubethwa mna ndibona nje u-Antichrist ngeke ayithande indoda ethetha njengam, because ndiyanivusa emaqandeni. Ngisazama yabona namhlanje ndiyaqonqotha ndiyakwela. Yabona amazulu otata uBheki namhlanje bamemela umfana omncane beka ichebo otata ungithi namhlanje ndibukelwe isenate yaphezulu. Umfana omncane odelekile eMzantsi ebeka ichebo nge-last days engacompromise. Money or no money, where's ndisekhaya? Basekhaya khulaba. Yabona ugcobo lukatata lulo mphisho zami lukamandla Nkosi. Hayi untouchable. Ndisekhaya sitsheni apha inkaba yami yawa khona. Ndithetha ndiyaqongqotha. Hayi kaloku jongani laa nto ivele phaa ndibukelwe yiSouth Africa yonke. Nibambona kakhulu ngumuntu oyi-one nina as compared to abantu abandibukele ngondlela nami. Sasihambile bhuti. Bhuti sasihambile. Yabona letwa good. Hayi good. Moleza kwando. Hayi good. Bonani ugcobani ni. Hallelujah. Hallelujah. Isantanda. Kwentana. Ndamukhumbule yazi. Endezela kahle man. Nina ayisayizana bangole kwecala manje. Jesus. Okay. Masivale le ndawo kuphela hayi. Nabasiphuma ngo-11 namhlanje bandiyaqwela. Ngithi noma uyasa. Yo! Isikolo ngomsi. Okay. Masigcele mangcwele ke. Verse 29. Verse 29. So sorry, chapter 9 verse 2 andithi. Uthi ekwandeni kwamalungisa bayavuya abantu. Ekulawuleni kongendawo bayagcuma abantu. Athi verse 4 ubukumkani ulimisa ilizwe ngesiko ke yona indoda ehunywayo corruption iyaliphukuqa. Eligama iyaliphukuqa yile nto eza kwenzeka this year i-coup d'etat. Will be experiencing this year the so-called coup d'etat. Ubhukuqa umbuso.
iza kwenzeka kanjani lento yokuphuka umbuso ngenxa ye-empty promises. Abantu, the masses, zoba fed up. Zithi by a vote of no confidence in the government. Akazukwazi urhulumente ukumelana ne-national looting. Cope the part. Yonke lento endiyithethayo ndiyithethiswa nguThixo. Prove me? No, prove him. Akekho umuntu ongathetha lento enguye nje kwawo. Umuntu udala uba oyike. But xa unikwe nguThixo uthetha boldly. And you don't fear anything. Ndibatshana njani segcwele edweni. Thethe yonke le njana alifenzo. Ndiye imoto ndiyemthatha othanda kanjani lendleleni. Ndihamba ngemoto engudisho BB extra SR GP. Sister GP. Ndithi hayi ungaye komnye umuntu uze Madikiza. Joseph Emi. Ngiphume ndihamba ndiyofika kwami. Eredweni wayebhayo nenkabi zimamele. Namagqwirha ephula khona ndiyawutshalenje ifanako. Akekho umuntu ongathetha kanje ethembe yena. Ungathetha kanje ayisenguwe. Logically, akekho umuntu ongathetha njengam esenguye. Umuntu wenyama negazi bangcwele ngekathethe ngorhulumente njengam enguye. Therefore, believe me, ayisendim nguThixo osebenzisa umzimba wami to address the affairs of the church as well as the affairs of the government of South Africa. That's why kungekho lula kundidubula. Emtanda abangcwele ndathe use RFM njengoba kuthiwa i-drugs awuthethi ngathi ndidiniwe kube kuphethwe nge-drugs mazidanazelwe ndifuna abazithengisayo. Ndifuna abaziphuma kubo. Because ndidlala ngabantu abazithengisayo. Khona abantu abaphila zizo. Abantwana bethu bangamageza ngoku. Kunabantu ababhenefithayo ngobugeza ngempambano yabantwana bethu. Umuntu egqibi last year. Umuntu ehlupheka. Afakwa zi-drugs. Ubone umlomo uvuza izinhlwa. Ebuya sengena ethengise newayithengelwe kokwawo. Enxiba amadlavu. Umuntu efama uza graduate. Abantu bamthengisela lento bathi yini xa ibona umuntu enje. Ndithule kanjani bangcwele. Kule nhlupheko yabantwana bakuthi kuyonikwa i-drugs e-university xa sizokhiqiza i-professionals sibulawe pha. Ndithule mna. Hayi abantu kumhamba kwelizwe. Namagwana akhona enye indoda endincedisayo ngindodwa. Nambuzo mthathu uyayazi loo nto. Bhuti ndiva phela nto ndithi nditsho. Ndithi ndimaziphume ezinako. Ndirawo abangcwele ukuthetha izinto. Ndinishiyana nto ne-prayer item. Hambani ngonyothandaza ngogcobani. That's why ndiqongotha. Le nto yokulibala zicawa phela ninqaba le nenzalo. Le mali nenzalo cawa yam
Thixo jonga usapho kumle lento inqala ecawe la ndingumchurch ndingumuyisile ndingumrhabe ndingu-Assemblies of God ndingu-faith anikazi bathi lixesha lomzimba lixesha lobukumkani apho umrhabe angaboni burhaba abona uKristu komnye umntu qha le nqala yenye cawa unabona nepaskeni nicalucalena ngebhasikesi hayi nam ndiyayo kodwa ndifana nayo bazalwane Thixo soze nibe namandla okulwa u-Antichrist nisagcwele umoya wecawe, the spirit of my church. Xa unxibe wesikhodo ngathi ngumuntu nansi yendanibo usabe babodwa shame jongani kuleya mililali niyaxoka ningekamanyane asazonibhuqa amagqwirha lapha amanyena walapha ndiyawazi andingahamba ndichithayo intenta yami yawa ngoku njengoba ndigcwala apha nizecawe ngecawe umntu uya kwigama lakhe ukumka kwam ndivele ngaphinde ndidibane ndihambe foka kwam nantsi indlu apha ekhaya le ndlu wathi utata abantu balelali mabadibanapha bezinkonzo ngenkonzo bathandaze babe sebeza inkonzweni zabo nam njengonyana ngathi ndisatsho heyi amagqwirha lelali idivision ifaka yona yabona ngomso le nto iyahamba kodwa yandiphinde ndidibane kani baphoxe mani ke nibe ngumzimba kaKristu apha ndizelanga uzomisa icawa othandayo angandijoyina othandayo ayeke andivalanga is your choice but endibeka phambili khake nihlangane nithandaze ngezinto ezikhombayindiza lelali nibangcwele kuyanzima into ilula nomtheko uthandazeni inkosi yami hayi makwe kuze umama niphakame mona hayi ndiyayivala le ndawo ningaphinde nifune ukuhlula after ndiwisa itente bawona amandla onke bawoyingcwele sewenkosi ethu nguYesu Kristu sizoma phambi kwetrone yakho itrone yobabalo sizocela inceba yakho siyakhothama ezinyaweni zakho senzele inceba Thixo kwethu oyingcwele moya womchasi Kristu moya wedivision moya wongendawo ungene ebandleni lakho baba wethu oyingcwele siza kuwe simakade siyakhothama egameni likaJesu siyawukhalimela umoya weyanhlukano baba wethu oyingcwele siyawuchitha siyawudiliza ngegama likaJesu waseNazaretha baba wethu oyingcwele siyawuphahlaza in the mighty name of our Lord Jesus Christ moya ndini mamela izwi loThixo ophilayo
ngegunya esilinikiweyo siyayidala i-unity right now, siyawudala umoya wobunye egameni likaJesu waseNazaretha. Sihlanganisa inhliziyo senza abantu bale ndawo, abantu baseManfre, abantu base-South Africa babe inhliziyo nye, babe moya mnye, bacinge ntonye egameni likaJesu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, sikhulula umoya wobunye, sikhulula umoya wobumbano, sikhulula somandla, the team spirit egameni likaJesu. Siyabopha amabandla wonke, siyabopha abantu bonke, sibenza babe nyandanye ngokwelizwi lakho. Baba wethu oyingcwele, unguJehova dalayo, njengoba sithetha amazulu ayayenza egameni likaJesu waseNazaretha. We bow down and worship you. We give you the glory. We give you the praise, for you are worthy to be praised. In Jesus' name, amen.